Kwrwi kok Narwkha lai thangjak flat ni jorao Kwrwi Kabumani tongo khoroksa chugya nukhungo kwrwi nok kichik michik nugui kha tongui manjaglia Kwrwi Kabumani Karbook division party IPFT ni ngei tei Karbook block BHC by chairman borangmunang Tiprasa khoktui o flat ni jorao thangui nugui mani tongnano irui watui phaike kichik michik nukhungtui kalaijak obahairoko nugui khayok jagui Kwrwi Kabumani Kwtal khe nok tangui rwna hnei abohai wansukmung naharmani yagulo 7 December simi chengui rwjakha Kwtal khe nok tangui rwnani tini 25 December Christmas ni salo tini o kwrwi Tiprasa chugya nukhungo Kwtal khe borokno tongthai nok yafarui rwoi mankha srai shakha Karbook block BHC by chairman borokmuna Tiprasa kwchak kuphur hainya karui tini dofano hamjagui kwrwi tutui phano tini khoksa khoknui khanglai tini o sakni dofa chugya angui tongma bagui borokno omahai chubamung yafarmani hinui sakha aboni logi tini o Christmas ni salo o kwchangmani jorao borokni nukhungni borokno rikutung blanket rok yafarkha Karbook division party IPFT ni engei abai khlaino chubajaknai rokni mung wngkha Karbook jenta tuisa amchaini porosmoni kamio tongnai banu konya jomatiano tini Kwrwi kok Narwkha abai khlaino tini bai nokha sal chicharni yagulo banu konya jomatiano Kwtal khe nok yafarui rwmani sal Asteni lukurongno tongthok Christmas ni salo jotono hamba yafaro chini IPFT Karbook division nengui sing tini hayung ni Christmas ni salo bui tongthokma hakeno tini singbo chaka tongnai naiklaini ni bisingtui singbo tongthokmani tamni ke kaisa sugya nukhungno sing chini party nengui IPFT Karbook division nengui sing joto division committee tongnai sing jono khoksa khongnai je manai chubalai tini singoro satro donok kaisa sugya nukhungno sing yafari mangkha tamni ke thanai je wateni molo jongoro bini busla kusu society ngi Tiprasa khainu khokya je bongni tongnan moton nok rei epono chini yago chugya ni bagi singbo somoyo khlaimaliya epono thanai December 7 tarikh simin sengmani 18 din ni pore sing tini finally tini 25 December sing onokno complete khlaimangkha sudu omono chini naharmung kaisa baite kaisa sing bahke subamanani tamni to onok kanthani onek khorsa thangka to borok bo bongni kat ksam tin ksam rongno borok bo sungno kha bong malik rok aboni bade bo je mansak chini tin kaya tin Rwoi mistri hajar na aro chin patin borok rok sung joto palbaksa kai tai jon khoksa khongni khumui sung bongno tini nok kaisa tongthai yakhari mangkha tamni ke sung semono bini wasi khel hamtaya tai chini kortang ke sung jara Karbook tongnai joto singu bo wasu sukthaya subong family ekdum sukten boino sung wan sukasin patin hoite kaisa tangir na nei sorkar nungi bo bong nolodi nok Kwtal bagi survey rongi paijak tabo maya sekang jetu kesamoni joraba isa nok kahon tung ke khatung nei sini naharmung omono joto na hamba omong ke forest muni para jenta tisa edisi village Karbook adi blog ni andaro sing beneficiary jara sing tangir naibon mungkha banumoti jomotia